Con un lodo negro, pues sí. De un rato, a la tierra, El celular. Sí, que te latinan. ¿Batería saca? No, pues ese ahí no tiene batería. Y yo sí dije, este se va a desbloquear la. Te dije que voy a tomarte una foto. Es que eso es lo que estaba creyendo.